Kadokave labangso a-video nangkelangdun arat do-an aphan sitame Jisu Khristo amen pen kardom pajirlo, kardom. Pini nanglitum pen neli kachethan damji ning kehang alam ke lahenlo. Arnam monit aphan kopi athesi kapinchong ma pu alam. Lasi labangso alam kachini damji ahokpet ma ahokpetpe ma, hastro along ketok do ma ave ma, labangso alam kachini damji aphansi neli hastro lang damji. Than Pere angdengpi 12 angdengso 13. Ladak toklo, Arnam aphan pheretu lapen alang hukum heihei kroinon, pima lason aphansi monit aphan kapinchong chot. Ili kachematha, Arnam monit aphan kapinchong ke labangso pirthe along kerengtik kedotik ke choklem nangpo, chodam nangpo, e-ok aphan chelana nangpo, ehem eri chelana nangpo, ebiri bithung la kadokave chelana nangpo, esomar chelana nangpo, la kadokave choboche nangpo, la-an helo, kosonsi ili kachematha dam. Sita hastro along langdam pulo tangte, hastro along itum aphan kipi ke lapu kali. Dak hastro alongsi thandaklo, Arnam aphan pheretu, pima lapuson aphansi Arnam monit aphan kapinchong chot, alang hukum heihei kroinon, pima lason aphansi monit aphan kapinchong chot. Arnam monit aphan kapinchong ke alang hukum heihei kekroi aphan, lapen alang kam heihei kapeklemji aphan. Lasi ili chematha dam nangne, labangso achethe ne kelong, labangso akai ne kelong lake nemethang aphan chot kali, Arnam hastro alongsi pudak. Arnam kam kapeklemji, Arnam hukum kapeklemji. Lasi pangbar damlonang, isi abiri along kachongdat atum dolo, lapen ke ahemphu dolo. Lasi hala kachongdat atum ahemphu kedo-un ahutsi klempi pame chot. Lapen ke ahemphu kave ahut ke keklempi pameme atum. Lapen ke hala aning keme-et atum abang ke, dhoromipet atum abang ke, ahemphu le ave seta klempi pame nangji athema nephan ke anam nangkipi nangpipo. Apot ne keklem seta klempi pame nangji. Lasi monit atum labangso pirthe ke isi abiri ason. Labangso abiri along itum kedo ke, monit atum kedo ke, labangso pirthe along kedo ke, Arnam aphan keklempi aphan. Hala biri along le kachongdat atum ahemphu aphan keklempi ason thakthaksi. Ahemphu aphan athe kapelongji biri pen katiki ason anta athe mesen kapelongpiji aphan, lapen ke athe kepamesenji aphan kapangthaipi pameji, lapen ke kepalong-oji aphansi kepangthai keklem nang ason thakthaksi. Ili labangso pirthe along kedo lake Arnam aphan athe kapathepi-oji aphan, lapen ke ale kapelongpi-oji aphansi Arnam ilitum aphan nangpinchong lapen labangso pirthe along nangkedo. Monit akai along, monit a-life ke hini do. Isi ke lake ok achethe lo, lapen ke isi lake karjong achethe lo. Ilitum labangso apirthe dotik ke ilitum la ok achethe lo. Bonseta ilitum thidet aphi lo pulo tangte ako ilitum karjong akai dolang. Monit akai ke ilitum labangso pirthe along, ok akai ke labangso pirthe along dotik lo. Bonta labangso pirthe pen damdet aphi, thidet aphi ta ilitum ako karjong akai dolang. Halabangso akarjong akai ke lake kejut un-epin lapen kekon un-epin, kevir un-epin akailo. Ili labangso pirthe along kedolong, labangso pirthe akai ke lake lomso aphan chotji. Bonta me karjong akai ke lake vir un-epin lapen kejut un-epin akailo pusi hastro along langdam lote theklongji. Lasi ili labangso pirthe ok ke lomso aphan chot. Lapen hala biri along kachongdat dam, kachongdat atum arni dotik ahemphu along ingdatpo lapen ke mo arni chilo lapen ke ningvelo pulo tangte ahemphu pen anam cheponpo, ahemphu pen anam chelongponpo, lapen ahem chedampo, hadak sang longpo lapen ke ahemphu pen kelongpon anam an pen alang kecho nangji, kejun nangji, kachepareng me-i nangji ason an, kereng-i nangji ason an alang chelongponpo. Thik lason thakthaksi ilitum monit akai along labangso apirthe along kedotik ke ilitum kachongdat ason karjong akejok kedoji aphan, kejut un-e akai kelongji aphan ke labangso apirthe along kedotik helo ilitum kachongdat nangji. Anke mo labangso apirthe pen ili thidet aphi lo pulo tangte anke karjong along ke ilitum kejok jut un-epin, vir un-epin akejok longpo. Bonsita hala biri along kachongdat aban atum le ahemphu abang ave pulo tangte klempi pameme, lapen ke ahemphu le dokok seta ajakong chipipe, ke-un-o nangji pen seta pa-unpi-o-e, lapen ke pame-o nangji seta pamepi-o-e, lapuson akeklem atum aphan ke ahemphu aning arongre, lapen ke ahemphu aning samse. Po latum aphan ke mo arni kaprek ke latum aphan ke kam seta ponpedet tahai, lapen ke anam seta pipedet tahai, lapen ke latum aphan ke kangchek ta ingchekji. Thik lason thakthaksi ili monit akai ta ahemphu, ilitum Hemphu aphan klempi pameme pulo tangte mo kejut ahut ili anam kelong nangji apor ke ilitum anam longledetji, keme anam longledetji, karjong kejok anam anong-e longledetji. Bonta hastro along pulo, kejut un-epin aherang alongsi mo kejut ke Arnam ahukum angbong kedote, Arnam akam keklempipe, Arnam aphan ale kapedopipe atum aphan ke mo kejut ke herang alongsi varchorji pusi pu. Lasi kapeklang anglingpi, hastro along kapeklang anglingpi 22, angdengso 11, 12 along langdam lote theklongji hadak ketok. Kahingno keklem abang kahingno paklem bomnang. Aning kangthirthe abang pachepangthirthe bomnang. Dhoromi abang dhoromi akam peklem bomnang. Lapen kangthir abang pachepangthir-et bomnang. Jisu pulo, "Chininon, ne vang daprangpo. Abangphutin aphan amethang methang keklem akam asonthotsi nong-e kepiji aphan ne nong-e vanji." Abangphutin a life kopuson ma nang Arnam aphan keklempi lapen Arnam aphan nang kamatha, labangso anong-e kevanji aphan vang daprangpo pusi pu. Laso anong-e ke nangli kopuson anong-e si kelong nangji ma? Nangli la non labangso apirthe kedo-un helo nangli kachongvai nangji apor. Mo thidet aphi ke nangli kachongvaiji apor ave. Athema hadak ke kangsai aporlo, nangli aphan anam nangkepi aporlo, nong-e nangkepiji aporlo, halaso apor ke nangli keklemji apor avelo. Lasi non helo ili keklempi nangji, Arnam aphan ale kapedopi nangji. Ili pirthe ok chot apotsi, pirthe ok kereng nangji aphan ta ahoklo ili choklem nangji. E-ok chelana nangji, ehem erit chelana nangji, esomar chelana nangji, ebiri bithu chelana nangji, kachoboche apor apot ili choboche nangji ason do. Laso angbong pensi Arnam aphan ta ili klempipon nangji. Lasi hala 10% alam Arnam itum aphan kehang. 100 angbong pen Arnam itum aphan ke 10% vet nangkehang. Ili keklem an along pen kipi nangji ta 10% vet. Lapen ili apor seta emethang aphan ili 90% an emethang a-ok kereng nangji, kachoboche nangji, kachelana nangji aphan cholana along choklemlo. Bonta Arnam aphan ili keklem pon nangji. 10% an apor le ili chipi pon ra Arnam akam klempi pon pulo tangte, Arnam aphan itum aning padokpo, lapen ke mo Arnam nong-e kelong nangji apor ke Arnam itum aphan keme anong-e, karjong kejok anong-e ilitum aphan piji. Lasi ili abangphutin tame pirthe akam kachoklem along angbong pen seta Arnam akam ta ili klempi pon nangji. Arnam aphan athe papathe pilong nangji. Arnam aphan ale papedo pilong nangji. Kopi aphansi Arnam aphan ke ale kapedo pi nangpo? Hastro along itum langdam lote theklong-etji. Arnam pulo kadokave ta mesen nangji, kadokave ta kejok long nangji. Sitame ili abangphutin ta emethang a-ok aphan kachematha chot ajoine Arnam aphan panungkui. Bonsitame nangli kekroi kedo abang, lapen nangli kachini abang, lapen nangli keklem un abang jongsi hala anut kaprek aphan akechokche kethek damlong, lapen ke akehingno keklem kethek damlong abang akorte aphan nangli than pon nangji lapen halaphan sitame kejok long nangji apot, mesen nangji pu alam ili chethan chimum seroi nangji. Anlo pulo tangte Arnam aphan athe pathe pi-opo, Arnam aphan ale pado pi-opo, anke Arnam sita ilitum aphan aning arongpo, aning sampo, lapen ilitum aphan nangkipi nangji anong-e ateng Arnam ilitum aphan nangpipo. To lasi pini nanglitum pen neli Arnam monit aphan kopi athe si kapinchong ma pu alam nanglitum pen kachethan dam lapu-ansi neli chethan ponlo. Lasi nanglitum abangphutin sitame matha non, parsik non, lapen ne chethe, ne kai Arnam nephan nangkipi kopi athe lo, lapen ne Arnam aphan ale pade pado pilo ma, pado pipe ma pu abangphutin ta ilitum chematha pon rep lonang. Pini nanglitum pen lapu-ansi Arnam alam chethan pon chotlo, kardom.